tous. في الفيديو اللي فات شفنا الفي بروجي متاع تيا بورتال. في الفيديو هذا ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا الكونفيغوراسيون ماتيريال سو تيا بورتال. شنو معناها كونفيغوراسيون ماتيريال؟ دونك الكونفيغوراسيون ماتيريال فيها حاجتين، هي لاجو متاع الماتيريال، دونك الحاجة الأولى، والحاجة الثانية هي دونك الكونفيغوراسيون متاع شاك modèle ou chaque matériel à part. Donc ici j'ai créé un projet vide, donc je vais ajouter ou là je vais faire la configuration matérielle. Partie là donc c'est ajouter les devices ou le matériel. Donc نمشي add new device par exemple بنزيد automate. Je clique deux fois. Master par exemple un automate TC300. C. ونزيدو للبروجي نتاعي. دونك فوالا لو دونك ومن بعد نزيد لي موديل نتاعي موديل بار موديل. اتونسيون لومبلاسمون نيميرو 1 ديما بيس لاليمونطاسيون، الموديلات نزيدها من هنا من الكتالوج. دونك نزيد في لومبلاسمون 1 اون اليمونطاسيون باغ اكزومبل بيس 307 2 امبير. دونك نكليكي عليها مرتين بعد جو في غليسي فوالا لاليمونطاسيون. ديما قاعدين في البارتي باش نزيدو لي موديل نتاعنا. باهي توا عندنا اليمونطاسيون، عندنا سي بي اي ومعها ان موديل دونتري سورتي نيميريك انتيغري. اذا النومبر دونتري سورتي ميكافونيش دونك نجمو نزيدو موديل دونتري سورتي ديجيتال باغ اكزومبل دي اي 8 دي او 8 دونك هو 24. Donc je peux le faire glisser. Voilà le module. Donc نجم ثاني نزيد ولا j'ajoute un module d'entrée analogique إذا عندي des capteurs analogiques comme par exemple AI 2x12. Donc شوفوا donc l'emplacement 1 ديما l'alimentation، 2 le CPI، 3 je vais تماش موديل معناها intégré مع السي بي اي. دونك كيف لهنا الموديل دونتري سورتي نيميريك انتيغري. ونبدو نزيدو في لي موديل من 4 ل 5 باغ اكزومبل. هنا في 4 زدت موديل دونتري سورتي نيميريك 8 دونتري 8 سورتي 24 فوت. زدت في لومبلاسمون 5 كموديل انالوجيك. نجمو نزيدو لي موديل نحبو عليهم لا سافوار، ينجم يكون دي موديل دو كوميونيكاسيون، دي موديل سبيسيال باغ اكزومبل دو ريغاسيون انسي دو سويت. دونك هذه البارتي الاولى نتاع الكونفيغوراسيون ماتريال. نتعدو تو للبارتي الثانيه دونك وانو مش كونفيغيرو شاك موديل ابار. باهي باغ اكزومبل لو نكليكي على السي بي اي دونك كيسكو جو في تروفي، جو في تروفي في الفينيتر هذه لي بروبريتي نتاع السي بي اي نتاعي. باغ اكزومبل نجم نلقى جينيرال دي انفورماسيون جينيرال والا الام بي اي ادريس. الام بي اي ادريس دونك نجم جو شونج ولا جو كونفيغير l'adresse MPI par exemple نلقاها لهنا نورمالمون سي 2، نجم par exemple نحطها 3. donc comme ça je configure l'adresse MPI. كيف كيف on trouve le modèle d'entrée sortie numérique intégré مع السي بي اي. donc نجم les adresses نبدل فيهم نتاع ce modèle. donc يعطيني هو les adresses par défaut 124 125. نجم نبدلهم باغ اكزومبل pour ne pas dire i 124.0. donc نجم je dis 0 par exemple. attention this address already being used, next free address is 1. bon, donc l'année on a un autre modèle donc qui utilise cette adresse 0, donc 8 00 le 07. donc l'adresse libre c'est 1, donc l'adresse de fin c'est 2. donc puisque في الموديل intégré عندنا 10 entrées numériques donc
I1 0 jusqu'à I1 7, donc c'est 8. On met 2 0, le 2 1, donc on a 10, donc l'adresse de fin c'est 2. La même chose donc pour les sorties, donc je peux commencer par l'adresse 1 par exemple. Donc l'adresse de fin c'est 1 car le modèle intégré contient 6 seulement sorties numériques, donc de Q1 0 jusqu'à Q1 5. Donc on n'a pas besoin d'aller à l'adresse. Qu'est-ce que je peux configurer aussi le CPI? Je peux configurer donc le compte startup clock memory mémoire de cadence. نشوفوا المرجع qu'est-ce que تاع نجم configurer un octet donc comme mémoire de cadence اللي هو par exemple M240. Qu'est-ce qu'il y a aussi? Il y a des interruptions. Je vais configurer. Les interruptions, bon, c'est pas l'objectif d'étudier les interruptions aujourd'hui, mais il y a 3 types d'interruptions, même plus. Donc, time of day interrupt, les alarmes horaires, donc, les alarmes cycliques, time de day interrupt, les alarmes temporisées, les alarmes cycliques. Par exemple, le time of day, donc l'alarme horaire, ou l'OP10, je peux l'activer l'alarme. إذا مش نخدمو بانتربسيون هذا ينجم يصير une fois par minute, par heure, par jour, ولا weekly par semaine, par mois, ولا par année même, ولا end of month. وإذا فيكسيت لهنا par exemple اخترت دونك يلزمني نفيكسي لهنا الدات par exemple monthly وقتاش الدات كل ساتردي معنا وقت هنا بالضبط. je peux ici configurer l'OB10 ainsi de suite. Donc كيف les alarmes temporisées, l'OB20, l'OB21, l'année ici on a 2 alarmes, ça dépend de processeur ici. Les interruptions cycliques ou les alarmes cycliques, donc l'OB30, ainsi de suite. Donc on a les mémoires retentives, donc je configure donc les mémoires retentives هذوما نستعملوهم وقت اللي منحبوش شي variable تتفسخ lors de coupure de l'alimentation. Ce sont des mémoires qui mémorisent l'héritage après coupure de courant. نجم نكونفيغيري quelles sont les mémoires نتاعي retentives ainsi de suite. Donc لهنا ديما في السي بي اي هذوما الكاركتيرستيك دو سي بي. اون فوا كونفيغورينا السي بي اي نجم نتعدى الموديل اللي بعده. الموديل اللي بعده اللي هو سي ان موديل دونتري سورتي numérique. Donc نجم نكونفيغوري لي زادريس ديجا لي زادريس تاع لي زونتري لي سورتي دونك 8 8 دونك مراكحين في 00 نجم نبدلهم نجم نخليهم ونتعدل الموديل انالوجيك. الموديل انالوجيك لازمني نكونفيغوري بيان سور هنا يعطيك ديسكريبسيون جينيرال. نجم نكونفيغوري l'adresse des entrées sorties. donc لهنا puisque الموديل نتاعنا 2 x 12 donc نجمو نبرانشو 2 capteurs donc و 2 capteurs analogiques. كل capteur يستعمل 2 octets 16 bits. Donc résolution c'est 12 mais on n'a pas de registre à 12 donc c'est assez, c'est le un mot du 16 bits Word. Donc 2 pour la première entrée de 172 par exemple ici 273 ou 2 octets ou là un mot pour deuxième entrée analogique et 274 275. je peux même changer ces adresses ainsi de suite. Et comme ça, donc, je peux faire tout ce que je veux. Donc, je résume maintenant. Donc, configuration matérielle فيها حاجتين. l'ajout نتاع الماتيريال هنا على الراك 300 هذا. كيفاش l'ajout نزيدو لي موديل ils s'en fichent من تالي تنشوفوه ان شاء الله المرة الجاية في الريال. يتشدوا بدي فيس شاك موديل 2 فيس لهنا في
الراك ترواسون اللي هو سي راي. وبعد ما نزيدو لي موديل نتاعنا دونك نمشيو بالموديل نكونفيغيرو لي بروبريتي نتاع شاك موديل. ميرسي ا توس، ما تنسوش باش تعملوا ابونمون في الشين، وان شاء الله في الفيديو الجاي نشوفوا حاجه ريال و براتيك à 100%. Merci.